Dios te bendiga. En Proverbios 1:7 nos dice que el principio de la sabiduría es el temor a Dios. Aquí hay que separar dos palabras y saber su significado. Primeramente, temor. ¿Qué es temor? Muchas veces tendemos a confundir el temor con el miedo. Miedo es un sentimiento que le damos a lo desconocido. Por ejemplo, imagínate que estás en un lugar solo, a oscuras. Eso te entra una especie de pánico. Eso es miedo, pánico. Temor es reverencia, es presentar respeto a algo, en este caso a alguien que es Dios. Y sabiduría es cómo te mueves, cómo es en el momento de pararte a pensar antes de actuar, pensando en las consecuencias. Por eso dice que el principio de la sabiduría es el temor a Jehová. Imagínate por un instante el temor. Por ejemplo, es antes, cuando cuando se te presenta una situación de tentación y te paras esos segundos antes a pensar, pero ¿a pensar en qué? En aquel que dio la vida por ti, aquel que te diseñó. Eso es pensar, eso es de sabios. ¿Pero en quién? Es el temor que tienes en defraudar a Dios. Por ejemplo, imagínate una pareja de un hombre o una mujer que están casados y están en la tentación de adulterar. Si te paras a pensar por un momento, eso es sabiduría. Parar, esperar antes de cometer el adulterio, antes de pecar. Eso es sabiduría. Pero ¿en qué vas a pensar? ¿En qué vas a estar ocupado tu pensamiento? Es en la reverencia hacia Dios, el respeto hacia Dios, el no defraudarle. Y ese es el temor. Ese es el temor. Por ejemplo, estás en un sitio, estás a punto de, se te presenta, estás en una situación de una tentación de hurtar o robar algo y te paras a pensar antes de cometer el robo. Eso es sabiduría, pararse antes, ponerse a pensar las consecuencias de que si lo haces, si pecas, defraudas a aquel que te diseñó, te creó, aquel que dio la vida por ti. Así que yo te invito y te animo a parar un momento, ser sabio, pararte un momento y pensar y dar reverencia a Dios y decir, ¿sabes una cosa? No le voy a defraudar. El principio de la sabiduría, pararse un instante, es el temor a Jehová, reverencia a Dios. Dios te bendiga.